Tuni thumuna isei diu hi Pathen min pana kihahselna, Pathen min pana kitepna sem hi Bible thuhil in iti ahil uvem ti hi thudoh ahin. Bible thumun ni a kona pansa a Pathen thu a kona donbutna inei diu kadeisah in ahi. Hiche masanga chun, eiho chon le khan a kitepna sem ahilouva le kitepna aumdan le ipi jeh a hiche kitepna ho hi ana kisem ji a, chule itobang tah a chu pu le pa te chun kitepna ho hi ana sem uvem ti hi min phatna phabep jong hi ana nei jiu hite. Amasapen a mihem khat le khat kikah a kihetthem to louna aum a, thudih thutah hi akihetdoh thei lou teng le thudih thutah hetdoh theina ding ahin, pu le pa te chun kihahselna jat chom chom hi ana nei jiuvin ahi. Hiche kihahselna hi thudih thutah hetdoh theina dinga kisem ji ahi jeh ahin, aphatmona aum behseh poi, ahinla ihet diu khat hi pu le pa ten itobang tah a kitepna hi ana sem jiu em ti hi tahlangna amasapen in kahin nei nom in. Khatna a aitui don kiti jong hi pu le pa te chun ana bol jiuvin, hiche aitui chu thempupa, khosung thempu ahilouva le tulai khanga sei dinga pastor ahilouva le houbung lamkai ho chun ana, amaho panlahna le haosa upa masanga hi athemmo nu athemmo pa kikah a chu hiche aitui chu mangcha a hi kitepna ana sem jiuvin ahi. Ani chan a tuilut kiti jong hi bol ngai khat in ana um in, hiche tuilut hi iti lamdol a kibol ji ham iti ahile, athemmo teni kikah a chu koi chu athemmo hija, koi chu athem ham, thudih thutah choi ham ti hetdoh theina dinga hi tui hi ana lut jiuva, tui chun iham tia khat nu khat pa chu ahin letdoh masatna ahilouva le khat nu khat pa chu alut thei lou bang ahi a, tui a chu akiphum lut thei louva ahile amanu amapa chu themmo chang ahi ti kihetna hi ana bol jiu ahin, adihna jong ana um jin ahi. Chukit jongle, humhape kiti, humpi hape kiti jong hi pu le pa te chonna a chun khat ana um in, hiche humpi ha chu athemmo nu themmo pa ahilouva le mihem khat le khat kikah a kitepna chu asem chai teng ule, keima kadih mong e tia hi kamcheng aseidoh teng ule hin ajona le hiche humhape chu ana bol jiu ahin, chukit jongle lhanthah lei saibah kiti jong hi ana bol jiuvin, chuti talouvin jong thallonga tui don kiti ho jong hi eiho chonna ngaidol a kitepna jat chom chom lah a min phah thei khat chu ahin ahi. Hitobang kihahselna ho hi ase ham apha ham chu iseidoh nau hipon, eiho chondan itahlang nomna joh chu ahin ahi. Bible a jong hin kitepna sem, adeh a kitepna sem chom chom chu min phah thei in um jongle, Israel chate, Pathen mite, ahilouva le Pathen tahsan te thudol a isei teng ahile, hiche kitepna hi thil danga kitepna anei u ahipon, Pathen min pana kihahselna kitepna hi ana nei jiuvin ahi. Vetsah a Thempu Dan bung 19 chang 12na a chun hitin aseiyin ahi. Nanghon jou thu a keima min napat uva nakihahsel lou diu, hitobanga chu na Pathen min nasuhthang lou hel ding ahi, keima hi Pakai chu kahije, atin ahi. Pakai Pathen in Israel chate ana thupeh khat chu Pathen min pana jou thu a kihahselna anei lou diu hi ana doudal khat chu ahi. Ajeh chu Pathen min kiti hi ahina aseidoh ahin, hiche Pathen min chu jou thu mangcha a Israel chaten amin pat teng uva ahile achung uva jong gaosapna, tosetna, hamsetna hung lhung thei ahi. Pathen min ajabol diu pa hi pon, amin hi Pakai Pathen ahina aseidoh ahi jeh a chun, hiche amin pa chu ajabol diu ahi. Hiche min kijabol dan hi Israel chaten nasatah a hi adopsang u ahin, vetsahna Bible them ho chun aseina uva, Israel ten Pathen Pakai min aja dan pau hi Israel danthu jih them hon Pathen thu hi ajih teng uva ahile, Yahweh Pathen min chu aphah teng uva ahile, Yahweh jong chu a spelling lhingsetna hi, thucheng lhingsetna ajih lou, ajabol dan u chu achomlam tah hi ajih jiu ahi. Chukit jongle, lekha jih them ahilouva, danthu them ho chun hiche Yahweh min chu ahin phah teng uva ahile, ajihnau, lekha jihnau amanchah u pen jong chu adang khat amang jiuve, tin Bible them ho chun asei uvin. Hichan geiya chu Pakai min hi jabolna sangtah ana peh u ahin ahi. Ajeh chu Pakai Pathen min chu ama hin aseidoh ahin, thu jouva Pathen min apat teng uleh Pathen chu amolphosah uva Pathen dihlouna joh chu atahlang jiu ahi. Hijeh a chu Pakai Pathen in Thempu Dan bung 19 chang 12 na a chu, jou thupan a keima mina nakihahsel lou diu ahi, tia hi asei ahi. Jesu Christa amatah jengin jong Matthew sut Kipana Thupha bung 5 chang 33 na lama chun hitin aseiyin ahi. Chukit le jouvin kihahsel hih un, nakihahselna chu Pakai henga molson, tia malai mite jah a kasei chu naja tauve. Ahivangin keiman najah uva kasei ahi. Imachan kihahsel hih in, van min panin kihahsel hih in, Pathen touna ahi jeh in. Chule lei min panin kihahsel hih in, ijeh inem itile hichu akengto ngapna ahi, atin ahi. Isim suhsuh a le, hichang kalval jong chun Jesu Christa amatah in aseiyin ahi. Chang 37 na a chun, ahin nasei chu ahile ahi, ahiloule ahilou hijeng hen. Hichang kal a chu agilou a kon bou ahitai, atin ahi. Jesu Christa amatah jengin asei hi lungthenna angaikhoh dan pa, eima a kitahna angaikhoh dan pa hi atahlang nom joh ahi. Pathen min pan khalkhal a kihahsel a jou thu gapat chu Jesu Christa a dinga chu thet umtah ahi. Ajeh chu Pathen min pan a thudih isei a le chun Pathen loupina, Pathen choi-atna, Pathen dihna chu iphondoh u ahin, ihamtah Pathen min pan a mite maiya ichonsetna selguh a ijouna chu Pathen min a lekhu ding pa chu Pathen min imolphosahna beh bou ahi. Jesu Christa in aseidoh chu eima a kona lungthim thenna, adih pa chu adih ahi tia seidoh thei jingna, adihlou chu adihlou ahi tia kitahtah seidoh thei pa chu Pakai Jesu Christa in ama nungjui ho ana hilna ahin, hiche thu hi tunia jong nang le kei a dinga hi chepi ding le jui dinga phatah ahi. Thil dang dang min pan a adihlou bol a kihahsel a ichonsetna selguh, idihlouna selguh ti chu adihna themchanna eipeh diu ahipon ahi. Hichang kalval a isei be nom u chu ipi ham itile, kitepna lui khang a chun kitepna sem a, kihahselna sem a, jou thu pan a, Pakai Pathen min pan a kihahselna dihlou nei jong chu sapsetna chang thei ahi tin Exodus bung 20 chang 7 na, First Kings bung 8 chang 31, 32 sunga jong chun aseiyin ahi. Kitepna sem chu adih ahi a le apha ahin, itoh molso dinga le apha ahin, Pathen min pan a thil khat isei chu adih atah ahi a le Pathen loupina kiphongdoh ahin, ahihamtah akitah lou khat in thudihlou mangcha a Pakai Pathen min pan a achonsetna alekhu ding ahile vang chun Pathen Pakai in ahot ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Hiche toh kilhon a chun tulai khang in adeh a Christian country ho tekahna bang khat a America gam ahilou a le eiho chonna ngaidol a jong chun tahsan chate in khatvei vei teng le Pathen min pan in kihahselna chom chom ho hi inei jiuvin ahi. Bol ngai mong ham ti hi ahin, henge bol ngai hinantin ahinla ikihahselna pau chu koi min pan a ikihahsel uva, koi chu ahettohsah ham, Pakai Pathen, Jesu Christa, Pathen Lhagao Theng chu ahettohsah ahin, Pathen min pan a ikihahsel uva le itohdoh diu dol tah ahin, ahinla tohdoh lou ding Pakai Pathen min pan a kihahselna ho hi Pathen phattheibohna sanga Pathen gaosapna, Pathen molphona joh hithei ahi. Hijeh a chu ikitepna jong chu Pathen min pan a ikitep ahile, Pathen anga ikitep ahile toh molso tei ding gotna ngai je ti pa hi ahin, ihamtah Pathen min molphona ding ahilou a le Pathen min pan dau te itiu jongle chun adih chu adih ahin, adihlou chu adihlou ahi tia iseidoh theina pau chu Pathen thu in eihil u ahi. Angaiya naja phatchan jouse Pakai Pathen in athudihna eimudoh behsah u hen lang, adih ho, apha ho hi midang jong seisonpeh u hitin, eiho hinkho a jong nitin hinkho a Jesu Christa nung ijuina uva Jesu Christa loupina dingin mangcha u hite ti hi ikitepna u ahi.